Bueno, buenas tardes, profe Páez. Mi nombre es Santiago de Superdo Correa. Soy curso quinto H y hoy les voy a enseñar al ventilador. Antes de comenzar, tenemos que verificar si el ventilador está conectado. Procedo a desconectar el ventilador. Como podemos observar, el ventilador está conformado de varias partes, las cuales procederemos a retirar. En un momento procedemos a retirar la parte frontal. Ahora retiraremos la ropa de la hélice. Procederemos a retirar la hélice. Ahora retiraremos la rosca de la trasera. Retiramos. Ahora vamos a retirar los tornillos. Retiraremos ahora la malla encima. Ahora procedemos a retirar la carcasa del ventilador.
torneo. Para concluir el funcionamiento de la limpieza del ventilador, procederemos a conectarlo y encenderlo. Gracias por ver este video.